At Richard Brown's Films, we offer more than just movies. We offer professional photo and video services in case your family members or friends are unable to attend your event. We can live stream it just for you. So if you're in need of a professional photo and video services, look no further. Call the number on the screen. Guess what? You can get to meet some of your favorite actors and actresses at your event. If you never knew. Hi, my name is Kawana Stewart. Please like, share, subscribe to Richard Brown Films for more exciting movies. Thank you. Hi, my name is Kawana Stewart. Please like, share, subscribe to Richard Brown Films for more exciting movies. Thank you. I know you're hanging by a thread, but all those creatures in your head, they won't leave you when you're dead. You've got to learn to banish them. There's no priest who'll help you now, 'cause you refuse to take their vow. What kind of help will you allow? You've got to learn to trust your doubts. And I won't pray for you like you'd hoped I'd do. I'll just wait for you to come around. When your knees begin to bleed, just know they're lying. Go mi seh up a river, whole heap a people up deh, yuh know. Mi and Mummy go wash out some clothes and mi tell her seh mi a stop yah so and talk to yuh. Oh. Yuh know seh a long time mi nuh see yuh. So wah gwaan? Nothing, yuh know. Yuh know seh from di other day, one likkle thought inna mi head though. Yuh know seh mi a go try fi mi visa. Dat good, dat good. Mi a go try fi mi visa, 'cause yuh know seh nothing try, nothing done, yuh know. But mi a seh like how mi a yuh friend and sitten, yuh know, yuh woulda waan come try it wid mi. Girl, mi nuh know, yuh know. There's no doubt about dat. A good something, yuh know. A good something mi woulda waan yuh come try wid mi. If mi nuh get it, yuh get it, and if yuh nuh get it, mi get it. A nuh like a something bad mi a tell, a nuh like mi a tell yuh fi come mek wi go sell drugs. Why yuh woulda waan get yuh visa? Memba seh nothing nah gwaan out here so fi wi, yuh know. So when mi a tell yuh bout fi go mek wi get fi wi visa, a good mi a show yuh. Wi go over deh spend a 1, 2 month, yuh know how much money wi can mek by working a one supermarket or housekeeping? Girl, mi nuh feel like mi waan go a foreign go work out miself. Mi nah push yuh, yuh seh yuh nah go, den fine. But mi a go try fi mi visa still. Girl, mi nuh have no money fi dat. And mi not even think seh yuh fi try get no visa either, because what if yuh nuh get it? Government nah gi yuh back yuh money. Wah yuh mean? Seh people dem weh go a embassy go try. Dem a try dem luck. Yeah. It's not a must or not a maybe. But yuh know how long and hard it tek fi yuh get a visa? Mi nuh care if mi go to, any day mi decide fi go and mi nuh get it, and next day I will go back as long as mi have di money. Girl, memba seh mi been a save from school days, yuh know, fi rainy days. This is my rainy day and mi go mek it shine. 'Cause mi a go, mi nah mek, wah yuh mean inna mi head? Seh it mek sense. Girl, yuh shoulda happy fi mi. I seh, yes, girl, go and get, yuh no likkle happiness, nothing inna yuh voice. Girl, mi happy fi yuh, mi happy fi yuh, but all mi a seh, Shan, is life America nuh easy. Yuh haffi try. Nothing beat a trying, man. Suppose dem ketch yuh a work now. Mi willing fi tek di chance. Mi willing fi tek di chance. Who a search fi mi? Somebody a go search fi mi so dem go find mi? Mi just a seh. Mi willing fi tek di chance. Alright. Mi, people seh Jamaica better than America. Yeah, it better than America by far. But it's when it come on to work and money, Jamaica cannot beat America. Because Jamaica people nah provide work fi yuh, dem nah put yuh inna no work. Go pon one interview tomorrow and see if yuh a get call. No, just gwaan. Yuh da never get call. Either dem tell yuh seh yuh overqualify, yuh underqualify, or yuh just cannot work inna di establishment. A tell mi, a tell yuh seh, girl, when mi seh mi a go fi mi, yuh shoulda happy fi mi. A seh, yeah, girl, do yuh thing. Yeah, yuh can gwaan. Yuh nuh sound happy fi mi, but it alright. Mi a go, mi nuh know, mi a mek up mi mind still, mi just did waan yuh know. Next week, next week Monday, as early as cock put on dem drawers, mi a go a town, and mi a go do it. Mi a go embassy. Mi nah waste my time. Mi nah, mi nah. Well, it's alright. Mi just waan know seh mi did tell yuh. Cool? Alright. Wah gwaan, mi friend? Wah happen? A long time mi nuh see yuh, so yuh look nice. Thank you. Yuh look nice. Yuh always look nice. A weh yuh a go? Mi a go a church, yuh know, a prayer meeting. Yuh nuh waan come? A long time mi nuh go, yuh know, memba seh mi always go. Girl, mi stress out and tired. And mi friend Mitzi come from foreign and mi go look fi her. A lie. So mi nuh bother friend again. She nuh see mi too likkle week. Mi and yuh a friend same way and nobody, nothing at all, cyaan mek mi and yuh nuh friend. Mi and yuh haffi friend. Forever. I know seh Mitzi a nuh really mi friend, a mi sister, but wah yuh seh? Wah yuh seh? Wah gwaan, yuh know? Anyway, mi a look bout mi daughter visa. Yes. Mi a go look bout it. Mi already start save up di money fi do di appointment and everything. So, through mi know seh, yuh know some pickney through dem grow up and see two adult a friend. Mi know seh your daughter and my daughter a friend, so mi wouldn't mind yuh look bout it fi your daughter too, cause yuh know di two a dem a friend and mi feel seh di two a dem woulda waan go weh all same time, mi and dem can all tek a trip. One at di time. That woulda nice, but yuh know seh my daughter, she stubborn, so till, mi nuh know, like when time stubbornness deh a gi weh she go inna line all 100 time. Mi seh di likkle girl stubborn, so till all nowadays when mi a tell di girl bout prayer, di likkle girl a act up and a gwaan di most way. Yuh weh love pray so? Mi and yuh weh go a church how much time and deh pray fi wi pickney dem, and dem grow up inna home weh. Inna Sunday school. And yuh know seh as much as things hard, it nuh so hard fi mi cyaan find money fi mek di girl go look bout her visa. But mi know seh yuh can find it. Look how yuh look nice. Yuh coulda just, mek mi follow yuh go up a yuh yard and yuh change if yuh want. And yuh can wear this go a just prayer meeting weh yuh go. Cause long time yuh nuh come. A long time mi nuh come, but mi have so many things to do right now weh, yuh know seh it kinda hard. Mi cyaan lef. But I want, next week mi come wid yuh. Anyway. Cause yuh know seh mi all have Maxi fi look bout. Next week mi come. A nuh cut mi a cut yuh story, yuh know. Mi understand when yuh seh him nuh waan listen and him stubborn and one heap a sitten, but just talk to her again and see if she woulda waan go look bout her visa, cause mi woulda love she fi have it too, just like my daughter. Not true, and it one, yeah, man, same good mi mean fi mi pickney, yuh know, mi mean fi yuh, cause mi know yuh a good woman, yuh know. Not true. Cause yuh tek care a fi mi daughter like a yours, so mi haffi mek sure seh your daughter happy and alright too. But, Candy, mi a tell yuh truth, mi nuh know wah happen to Kerry, yuh know. Mi feel like seh Kerry inna some form a bad company or something or something, mi nuh know. Yes, man. When mi go a prayer meeting this evening, mi a go ask di other church member dem fi mek mi and dem pray fi her. Yeah, cause mi a pray fi her, yuh know. But mi a tell yuh seh di likkle girl, mi nuh know wah do her. But yuh see, yuh know how mi stay and yuh know how mi stand fi, yuh know. Yuh see dat likkle girl deh? Mi a go talk to her again. And mi nah mek she carry mi dung a no road weh mi nuh waan go dung in. Nuh badda mek she mek yuh blood pressure rise up inna yuh ear, yuh know, Gigi. Mi and yuh a friend long time, yuh know, and mi know yuh a healthy, healthy somebody. Nuh mek no pickney kill yuh off before, so go dung pon yuh knee a yuh bedside as weh yuh usually do. And pray and ask God fi guide dem fi yuh and protect dem. Mi seh come like Satan have di left hand, but God hold di right hand. So mi still a pray fi her, cause but di devil nah win though. Continue pray fi her. And mi a go a church go pray fi her. Anyway, a soon time fi dem start. And mi glad some people talk bout dem nuh like bwoy pickney and dem prefer gyal pickney, but a same thing. A same thing, a same thing. Only different gender, a same thing. Anyway, mi a go see, cause yuh know wi haffi help tidy up inna di church and so. So mi a go dung deh now and go and tidy up and so before di pastor come and set di chair dem good, and then wi start go and sing likkle song until dem ready. Yeah. So tek care a yuhself. Mi call yuh later, yuh hear? And pray fi mi, yuh hear? Yeah, man, of course. Yeah, man. Yuh know it go already, mi sister. Alright, tek care, mi girl. Alright, mi love yuh, yuh hear? Yes, love yuh too. Alright. Kerry. Yeah. Kerry. Yeah. Come here and bring one chair come. Please. God, please help me live this day. Tired, yuh see. How far mi a walk come from? How was it, Mommy? A so mi go look fi Mitzi. Mitzi come from foreign, so. But mi see Miss Candy. And she a tell mi seh Shan a go look bout har visa. Mommy. So she can go get one work a foreign. Yuh know seh Shan just come yah a while ago and a tell mi seh she waan mi come wid har come look bout visa. Mi think yuh shoulda go look bout yuh visa, man. Mi cyaan. Mi nuh know, 'cause a whole heap a money dat fi tek go look bout visa. Yuh see seh wi don't have it already. Whole heap a money fi tek go look bout visa. And mi nuh waan go a foreign go work now 2 month and den come back. Girl, God will provide. God will provide. Mi a go pray fi yuh. Mommy, yuh always a pray and see yuh still nuh have a job. So hold on deh. So, wah yuh waan fi seh? Mi a pray and mi still nuh have a job? But yuh always a pray, yuh still don't have a job. Like, look how long yuh a pray, Mommy, and look how long yuh a search. Girl, nothing nuh happen before time. Nothing don't happen before time. Nothing nuh happen before time. And mi a survive. Wi ever go a wi bed hungry one night yet? No. So God nuh provide? Yeah. So mek mi pray fi yuh. Mi cyaan bother wid dat. Honestly, mi nuh know. Mi nuh inna if Kerry, yuh know seh honestly, yuh know seh from yuh lick head wid Punsi daughter, yuh a one change pickney. Mi nuh lick head wid nobody name Punsi daughter. Mi nuh lick head wid nobody daughter. Mi just nuh inna di praying ting. Mi cyaan bother wid di praying ting. Dat deh girl deh, she nuh go a church, she nuh go a Sunday school. Di only ting mi, when mi pass har, mi see she a bun ganja. Sometime mi wonder if yuh a smoke too. Mi? Mi nah smoke. Mi just nuh inna di praying ting, as mi a tell yuh, 'cause from when yuh a pray, yuh nuh get a work yet. So, wah yuh a pray fah? If a never mi prayer, might be yuh done dead long time. Yuh memba mi tell yuh dat? Mi nuh understand how yuh become so ungodly. Eh? Yuh nuh believe inna God? Mi believe inna God, Mommy. So yuh nuh believe seh prayer work? Eh? Yeah. But wah yuh problem? But every time, mi cyaan bother wid every time pray, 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 pray. So yuh nuh waan mi pray fi yuh? Pray fi yuhself. 'Cause yuh cyaan stop mi from pray fi yuh. 'Cause if I never did a pray fi yuh, mi nuh know wah woulda happen to yuh and wah woulda become a yuh. Anyway, di lady tell mi seh she a go mek har daughter get a visa. And mi must encourage yuh. So mi come and mi a tell yuh, yuh a tell mi foolishness inna fi mi ears. Mi done tell Shan seh mi nah go nowhere go look bout no visa. Because too much money dat, and wi don't have di money already. So wah yuh plan fi do fi yuhself? Hmm? Yuh nuh see how time hard inna Jamaica, girl? Eh? Mi find something do. Mi can talk to yuh MP, yuh know, and him hook yuh up pon one a him work program, yuh know. If a even dat, but yuh still haffi have a visa. So mek up yuh mind. Alright, Mommy, mi a go and go cook some corned beef and white rice. Yuh want any? No, mi nuh want no corned beef. Yuh know seh mi trouble wid high blood pressure. It come like a kill yuh waan kill mi after four time. Galang. Alright. After mi tell yuh seh mi a go pray fi yuh, yuh a tell mi different sitten. Hi, Mommy. Wah happen? Nothing. Alright? Yeah, mi alright. A tired, yuh see. Lord have mercy. Where yuh come from? Di sun hot. Mi did go inna town and den mi go post office. Mi go collect something. Oh, wah dat? A wi cousin did send something. Which cousin dat? All now mi not even look in deh, but one cousin weh mi have overseas. She send something fi mi and fi yuh. Mi nuh know. Let mi see how this. Yuh did tell her mi size? No, but mi just tell her seh buy one size, it can fit anybody. A medium, it can fit mi. Yeah. Look pon this, it look nice, nuh true? But Mommy, yuh go mek mi wear dat? Mi nah go gi yuh this fi wear. Mi a go wear this, tek dat. But yuh cyaan wear this, Mommy. Why not? So this nuh against yuh church law? Mi wear it inna bed. Don't worry about it. Mi nah wear it pon di road. Anyway, this feel heavy though. Mi nuh know wah it look like a some shoes or something. Oh, mi a go gi yuh this, 'cause this a nuh my size. Look how yuh show off. A wear Gucci. Yuh bossy. Cha. Wait deh. Mi like this, Mommy. Watch ya, all di Gucci bag come inna it too. She extra, eh? She A first mi see people send something from foreign and dem look good. It look nice. Mi like it, mi like it. It look nice. From Italy, so yuh know seh a real something. Yes, it look nice. It sitting still in there. Mi like it. Oh, really unfold it though. Yuh feel like, weh yuh feel like mi fi do? Because yuh know seh mi and Kerry a friend from longer time. Yuh know seh anything mi have, mi share wid her, because yuh know seh she nuh, yuh know, she nuh have it as much. So mi feel like mi woulda give her di No bother give her that, give her this. But yuh nuh know if her parents woulda mek she wear this, Mommy. Remember seh mi a church somebody, mi nuh, a joke mi did a mek, mi nuh want that fi wear. Mi must be mad. So mi can give her di blouse and just tek di slipper. Yeah? Mi can just give her dem here and tek di slipper. Anything weh yuh want do, yuh friend. Yuh can give her it, man, no problem. Okay, mi a give her dem. Because yuh know seh mi and her a friend and anything mi have, mi share. Mi a go pon di road though. Right now, as mi come, yuh just a leave, so. Yeah, mi a bring dem, mi a go give her like how mi have di time now. Alright. Anyway, nuh bother stay long pon di road. And tell her hi. Mek mi pray fi yuh before yuh go out pon di road. Mi haffi pray now? A just right up di road mi a go, yuh know. Shan, yuh see anywhere yuh a go, see weh world set up yah now, yuh need fi pray. Yuh nuh know who yuh a go round, weh yuh a go inna, yuh nuh know nothing at all. Alright. Weh a gwaan inna di world until yuh reach inna it. So anyway, mi pray fi yuh, mi daughter. Close your eyes. Alright, so, in the name of Jesus, mighty God, as I come before you today, I'm asking you to cover my daughter on her way out, on her way coming in, in the mighty name of Jesus. Father God, I am placing her into your hand right now. Please cover her under your blood, from the crown of her head to the sole of her feet. Guide her and protect her in Jesus' name. Amen. Amen. Gwaan. Mek mi give mi da bag here now, mi put di stuff dem in deh. Alright. Alright, mi soon come. Kerry! Kerry! Sound like she nuh over yah so. Kerry! Miss Joyce! Yeah? Oh, mi think yuh deh and yuh frighten mi. Wah gwaan? Long time mi nuh see yuh, yuh know. How things? Things alright. Weh Miss Joyce deh? She run a back. Oh. Anyways, my mother just come in and give mi some stuff, right? She seh her cousin send down some stuff fi she and mi. Yuh know seh we a friend from we a pickney a grow come up. Yuh know seh anything mi have, mi a go give yuh, right? So, she give Gucci bag. Gucci in deh. Yuh know seh mi nuh like yuh style. Girl, a nuh Gucci. Mi mother want see Gucci slippers come in and seh slippers, when mi tell her slippers nice, yuh know dem platform, I'm, what is Oh, di high one dem. Yes. Yeah. A dat. So, she did give mi dem stuff here, right? And mi seh, "Mommy, mi go and give Kerry dem. Mi know seh yuh very appreciative, so mi a seh if yuh woulda like dem." Yeah, man, it look nice. Like this. Yuh sure? Yeah. So yuh sure yuh mother gonna mek yuh wear dat? Because my mother, mi did skeptic bout dat something, mi nah lie. Well, mi nuh sure, but mi still appreciate it. Mi glad yuh appreciate it. Yeah, thanks. Mi glad. So, girl, how life? Life good. Yeah. So, how Miss Joy coming on? She alright. She a gwaan tek her time, do her thing. And she still nuh find no work? But she a look, she a look. Life really a treat nobody, no, but mi just want fi tell yuh seh there's a light at the end of every tunnel. So mi nuh want yuh lead astray and mi nuh want yuh fi give up. Yuh know mi always have yuh back, right? Anything yuh want, yuh know yuh can call mi, 'cause mi always gonna be here fi yuh. Alright. Anyways, mi just need come drop off dem here because yuh know my mother stay, yuh know, amount a prayer him drop pon mi since mi come up here. So mi a go go down. Mi a go. Glad fi see yuh later, yeah? Mi contact yuh. Aye. Shan, forgot to tell yuh seh one party a keep inna Jungle if yuh a come wid mi. What kinda, yuh know seh mi think mi and yuh did a friend for a long time. Yuh nuh know mi mother stay already. What kinda question dat yuh a go ask mi? Mi didn't even haffi ask her. Yuh go listen, she come out and come tell mi now before mi even ask her. Because fi her spirit dem, that's when dem ready fi talk to her and a nothing normal. Mi cyaan go a no party, even if mi did waan go. Girl, Spice a go deh deh. So wah dat have to do wid mi, Spice a go deh deh? Girl, memba seh down a jungle dem always a record weh dem a do down deh. So mi can go pon TikTok, one click and see everything. Fi live, live likkle bit, yuh know, yuh cyaan mek yuh mother hold yuh down. She a Christian, yuh a nuh Christian. Wah more life mi need fi live than di one weh mi a live now? Not because mi mother a Christian and mi a nuh Christian, dat mean seh mi nah go live by her laws and her regulation dem weh she put down. If she seh no party, no party. Yuh lucky she even mek mi keep yuh as a friend. Yuh see, if yuh did a listen to your mother, yuh wouldn't never think fi go a party right now. Anyways, di shoes weh yuh ask mi bout, what kind a shoes yuh want? Mi did a wear something wid white inna it, so. White. White. Straight white? Yeah, yeah. Mi have one shoes. Wait, mi a come. Tell mi if yuh like dis here. Mi nuh know if it a go good wid yuh outfit, but look. Your size, 'cause mi wear 8, so it must can fit yuh. Yuh look nice. Thanks. Girl, when mi go a party, mi come back come tell yuh wah gwaan. Yuh nuh haffi tell mi, gully, a mi haffi tell yuh how di party go, because mi nuh sure if yuh a go nowhere. So your mother a gwaan wid? She alright. Everything alright at home though? So mi ask yuh a question. Your mother not working, right? Right. So weh yuh a get money fi go a party? Who a fund dis trip to jungle? Girl, mi a woman. Mi nuh need money fi go a party. Mi just waan know seh mi have mi fare fi go and fare fi come back. Afterwards, nuh haffi worry bout nothing else. Yuh wanna go a party? A dat's why mi did waan yuh fi come wid mi. Dat even worse, mi never did go come wid yuh. Yuh nuh have ride, yuh nuh have fare, yuh nuh even know weh yuh liquor. Weh yuh a go a party go do? If di money weh yuh a tek go a party, yuh better go use it, but do something else. Mi nah change yuh mind still. A your life. Mi just a look out fi yuh as a friend. Anyways, mi a come go down, look out, look fi some clothes. Mi tek picture and send it from di party. Okay. Yeah, later. And thanks fi di shoes again. Alright. Mi hear everything weh yuh seh. Everything weh come outta yuh friend mouth, mi hear it. Shan? Yes, mommy. Yuh see dat friend deh weh yuh have? Yuh know she name? Kerry. Mi know, but yuh nuh know her next name? No. Lead astray. But mi a nuh so Kerry stay, no. Mi nuh know wah get inna her. Mi a never so she stay. Mi nuh know. She name lead astray. She a go lead yuh astray. If yuh nuh look in. Alright. When mi a listen to yuh, gwaan talk. Mi soon talk to yuh. Yuh know how much things she tell mi mek mi and her do, and mi never yet do it because mi a listen to yuh. She come and ask mi bout party, and mi coulda tell her seh yes and sneak out gone wid her. Mi coulda do all kinda things wid her, but mi choose not to. She just call mi over di phone, seh she waan borrow one shoes, and mi tell her fi come for it. Alright, mi daughter. Mi hear weh yuh seh. Mi understand. Wish, mi glad fi know seh yuh have yuh head pon yuh body. At least yuh have sense. But guess wah? Yuh see dat shoes deh weh yuh lend her? Don't tek it back from her. Mek she tek it. Yuh nuh short a shoes. Why mi nuh fi tek back mi shoes, mommy? Listen, don't get mi wrong. Yuh nuh know if she a go do anything to di shoes or her people dem. No, mommy, Kerry, no, sah, Kerry nah do dat. Mommy, a memba seh a years now from mi a pickney, mi know Kerry, yuh know. A her and her mother go a church sometime, yuh know, mommy, Kerry. Yuh coulda know her fi 100 years. Yuh nuh haffi know every ways weh inna her. But anyway, yuh need some prayer. No, mommy. Mi a go fi something fi cover mi head. Mi a come. Mi feel, yuh nuh feel like yuh a do too much? Too much wah? Prayer cyaan too much. Prayer cannot too much inna people life. Okay, let's go. It cyaan too much inna people life. Yuh fi listen to mi. Yuh better practice yuh prayer. Because a prayer a go keep yuh from destruction. Yuh hear? And corruption. Anyway, close your eyes and concentrate pon God alone. Nuh no friend. When yuh pray, it is very important to your life and your family life and your friend dem. Most righteous and eternal Father, as I come before you once more again with my daughter, Lord, you see the friends dem that she keep, and I'm asking you to guide her and protect her from those kind of friends who plan to lead her astray. Father God, cover her under your blood for me, Jesus, continually. In Jesus' name, amen. Amen. Yuh happy now? Well, yeah, mi always happy. As long as you're happy, I am happy. Mi happy, mi happy. Yuh a mi daughter, and mi haffi mek yuh know seh a God run things, is not man. Yuh see dat friend deh? I don't hate her. And I don't have nothing against her. Mi nuh seh she a go do something wid di shoes, yuh know. But yuh never know wah wi happen. Dis world full up a corruption, mi daughter. Yuh haffi understand. Mi understand now, Mommy, because Seh life a one serious thing. Mi just nuh feel like seh Kerry woulda do nothing like dat. But a yuh seh it and mi go work by weh yuh seh. Okay. Okay. Thank you. And I hope yuh continue fi listen to mi and do weh mi seh. Okay. Because any day yuh act like yuh nuh waan listen sake a di devil and yuh friend dem, yuh know how far yuh reach. Yuh know weh yuh gone. Corruption road. Don't mek dat reach yuh. Mi like how yuh talk to yuh friend. And mi wouldn't mind when yuh see her, yuh and her can sit down and hold a prayer too, yuh know. And mek she stop do weh she a do. Wah happen to her mother? Yuh want mi fi talk to her? Yes, wah happen to her mother? Why her mother nuh talk to her and tell her? Because mi hear yuh, yuh know, di conversation. Mi hear it, everything, all di part when yuh seh how she nah work or whatever, how she a go go Her mother and she a tell bout she a woman, whatever. Really? So she really waan go a one party without $1 fi go depend pon man? Yuh know wah can happen to her? She can go a da party deh and nuh come back. A dangerous something she a do. And dem kinda friend deh a nuh no friend fi yuh really keep fi no best friend, yuh know. Mi nuh seh yuh fi malice her. Yuh can talk to her, but be careful a weh yuh a do. Yuh hear wah mi seh? Yes, Mommy. Okay, anyway. Mi a come go inna di kitchen here. Okay. Guess what? Put down dis inna di room, and mi a go look bout something fi yuh eat, yuh hear? Alright, Mom. Okay, weh mi tell yuh seh when yuh get up from round di table, yuh push on about di chair. Sorry. Yes. Show dem seh yuh have home training, man. When yuh friend come and so she get up from round di table and never put on back di chair. Alright. Alright, so here, I see shoes, yuh know. But dem yah nuh look brand new. A one time mi wear di shoes dem, yuh can just wipe dem off likkle bleach and gi yuh girlfriend. But di clothes dem weh yuh did sell mi did look brand new, so why yuh a come gi mi old shoes? Di shoes don't old. Yuh want it or yuh don't want it? Alright, how much yuh a sell dem for? We talk over di phone and mi tell yuh di price. How much yuh have? Can't gi mi a discount? A nuff money dat still, so six. Mi done tell yuh, mi done tell yuh how much di shoes already. But 40,000 a nuff money. Gi mi a discount nuh. How much yuh have? How much yuh have? How much yuh have? Alright, mi have 30. Mi will tek it. How much yuh have? How much yuh have? Tek, come out wid di money. Mi tek it. Alright, mi fi get money. Alright, mi send it to yuh account. Yeah, man, yuh girlfriend don't like di shoes now. Alright, but a which part yuh a go now? Nuh ask mi no question. Yuh shoes mi a sell. Yuh nuh even know everything. But one party a keep up deh, so we can go out, yuh know. Gwaan go gi yuh girlfriend dem di shoes. Yuh more like dem. Alright, big up yuhself. Yeah, yeah. Shoes yah not even look brand new. Hello, miss. Wah gwaan? Wah happen? Mi can come in, nuh true? Yeah, yeah, yuh can come in. Wah happen? Alright. Mi nuh come fi Terry, a di something mi come ask yuh bout, 'cause mi nuh hear yuh seh back nothing to mi bout di shoes. Girl, mi feel so bad. Like, mi wash di shoes and di clothes yuh get gi mi and put dem pon di wire outside. When mi go out deh, mi nuh see dem. Mi nuh see dem none time. Like somebody thief dem. But mi mi try put together weh yuh a try fi seh. So you're saying yuh wash di shoes, di shoes weh mi lend yuh fi go a di party, right? Yeah. Di clothes dem weh mi bring come gi yuh di day before yuh borrow di shoes, yuh wash dem, yuh put dem outside. Yuh realize mi seh outside, and when yuh go back fi dem, they're no more, dem gone. Dem nuh deh deh. Kerry. If yuh notice how long yuh nuh see mi, mi feel bad. Mi just feel, mi nuh know. So when were you planning to tell me all of this information? Girl, mi done come talk to yuh about it. When? As mi a seh, mi never feel, mi nuh feel good, so mi just stay in. Girl, yuh know seh mi go out a mi way fi lend yuh mi favourite shoes, and yuh know dat pair a shoes is mi favourite shoes. Yuh wash di shoes, yuh know, common sense nuh tell yuh seh fi wash di shoes. Girl, who woulda wash clothes, put pon wire and go back go watch it? Yuh know it's not yours. See, mi nuh know wah fi seh to yuh right now, and mi really nuh waan ting bother yuh, Kerry. Wah yuh think bother mi fah? Mi yuh friend nuh woulda never do nothing bad. Because your information that you're pouring on me right now doesn't make any sense. It nuh mek no sense. Who a come inna yuh yard, come, look how yuh yard gate up. Who a come inna yuh yard come thief a pair a shoes and clothes? Girl, as mi a tell yuh, mi go back outside fi dem and mi don't see none a dem. A 2025 wi inna, yuh know. Everybody hype, yuh know. 'Cause who nah work deh pon TikTok a beg, yuh know. So nobody nah come inna nobody yard come. It's alright. It's alright. Mi nah think bother yuh. It's alright. Yuh seh dem thief it, fine. Mi nuh know wah fi seh to yuh right now. Shan, yuh nuh believe mi? It's alright. Yuh seh dem thief it, it's a loss. Okay, fine. Shan, mi and yuh a friend, yuh know. Mi and yuh a friend, and mi woulda never do nothing fi hurt yuh. Mi wouldn't expect seh somebody go come steal di shoes. Hear wah a go happen, yuh see? Yuh see, anytime mi start work, di first paycheck mi get, mi go buy yuh a bag a shoes. Not even like di one weh yuh gi mi. Mi go buy yuh a very expensive shoes. Mi go buy back yuh shoes. Kerry, as mi seh, yuh a mi friend. Mi nah think bother yuh. Yuh seh dem thief it, it's fine. Mi nah expect back nothing from yuh. Mi just wish mi did come and yuh even seh, see di shoes deh, and mi coulda inna my own self and seh, yuh tek di shoes, man. But when fi come and hear seh di shoes thief, anybody woulda get mad. Yuh a mi friend from taller time, so mi nah go mek because a one shoes mash wi up. Mi and yuh good? Yeah, wi good, wi good, girl, wi good. Wi good. Anyways, mi did seh mi nah tarry, so later. Alright. Mi will catch up wid yuh. Yeah, yeah. Mommy. Wah happen? Yuh nuh know seh mi go up a Kerry. And mi go ask her fi mi shoes. And she a go tell mi seh she wash di shoes and put outside, and by time sun gone in and she a go tek it up, she cyaan find it. Remember di two clothes dem weh yuh get from cousin and mi seh mi a bring dem gi her? She seh she wash dem too and she put dem pon di line and she cyaan find dem neither. Mommy, but she don't even know mi vex bout mi shoes. Why yuh ask her back fi di shoes? Wah yuh mean, Mommy? A mi favourite shoes and mi want back mi shoes. Shan, mi tell yuh seh, don't tek back di shoes from her. Don't mi tell yuh dat? Yes, Mommy. So why yuh ask her back fi di shoes? Who to tell if a nuh lie she deh tell, seh she cannot find di shoes? How yuh know seh a true she deh talk? Seh when she go out deh and she nuh see shoes and how sun gone in and one heap a story. Mommy, a wah she tell mi, mi tell yuh. Mi nah add or tek off nothing. Well, yuh have to be careful. Because yuh nuh know wah happen to di shoes. Yuh nuh know if a supm do it, and yuh a go end up tek it back, 'cause yuh a go talk bout a yuh favourite shoes. Do not take it back. Mek she stay wid it. Whether she a tell lie or she deh talk di truth, my mind tell mi seh she not telling yuh di truth. But true yuh and her a best friend, yuh believe her, and she know seh yuh a go believe her. Anything she tell yuh, yuh believe. 'Cause a wah she seh, Mommy, she nah lie to mi like dat. If she did have di shoes, mi woulda see it. And if she nuh so mad, Mi understand. Why she woulda have di shoes and a tell mi lie? Mi woulda eventually see her inna it. Well, mi nuh waan judge her wrongfully, but mi just nuh believe seh she just put di shoes outside fi dry and she cyaan find it just so. There's something inside of me, a spirit telling me that she's telling a lie. Well, if my spirit a tell mi seh a lie she deh tell and a nuh so it go, well, mi seriously haffi go go pon fasting, cause my God nuh lie. I don't believe that girl. All I am saying, don't ask her back fi it again, and yuh nuh need it back. Mi wi buy back one same one like it fi yuh, since as yuh love it so much. Look how much shoes yuh have. God bless yuh wid so many shoes, and yuh go mek sake a di one shoes yuh vex up yuhself pon yuh friend? But Mommy, a yuh buy mi di shoes, nuh Mommy, and yuh know seh mi like di shoes very much. Fine, mi understand. Mi understand, but nuh bother think bout it. And mi never did a fi lend her. Mi never did a fi lend her, yuh know. But from di first day mi hear she come here and deh ask yuh fi lend her shoes, mi coulda come out and seh, "No, do not lend her," but yuh see a yuh friend, and mi never want yuh feel no way. So mi just leave yuh. Yuh understand? And mek yuh do weh yuh a do. But at di end a di day, just call it seh yuh lose one shoes. But nuh bother think bout it again. Mi tell yuh already, mi wi buy it back give yuh. So wah di problem? Okay. So weh she deh now? She alright? She up a her yard a fool mi up a one heap a story story. Oh. Anyway, mi warn yuh bout it. Come mek wi pray. Shan. Tell me what happened. What's going on? Nothing special, I have good news. Good news? Yes, can you remember I talk to you about the piece that somebody ever look for? Yeah. Well, I'm going to I'm going to get through, I get the white paper, girl. Yuh don't seh. What you mean you don't seh? Mi happy fi yuh. Happy fi yuh, man. You don't sound nothing to me, weh yuh a go seh you don't seh? But you would have to want some more. Mi happy fi yuh. Mi nuh like weh yuh a talk. Anyway, mi just keep on it. Alright. Nuh do dat again. Kerry? Cousin, wah gwaan? What's going on? Mi alright. Yuh know. What kind of message you have for me today? Cousin Nadine, wah gwaan? Mi tired fi tell yuh, don't call mi Cousin Nadine. Sorry, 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 sorry. Sister Nadine. Sister Nadine. Amen. So, yuh alright, wah gwaan? I am fine. Praise be to God. Cause from Auntie dead, mi nuh come look fi yuh. It's alright, I understand. Yes, yeah, yuh. Young people these days. Yes, yeah, yuh take over di business. Right. So, mi a one friend. So, after mi tell di girl seh mi waan go look bout mi visa, she run before mi gone go do fi her. So tell mi, Sister Nadine, wah mi suppose to do now? Sister Nadine sense bad mind. Sister Nadine sense bad mind. Wah di name a di friend? Shan. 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 Shan, we have something fi yuh. Shan. Shan. Hey. Wah yuh want we fi do wid Shan today? Just want, yuh know. Talk to mi. When yuh come to Sister Nadine, yuh haffi know exactly wah yuh want Sister Nadine do fi yuh. Just want touch her up likkle bit, mek she feel, mek she feel a way. Cause she never fi go do dat. Mek she feel what kind a way? Yuh haffi remember seh we nuh walk out here, we a revivalist, and we can turn it back if she seh nothing fi yuh. Yuh want we turn back something today? Yeah, yeah. Feel like she have a hand pon mi. Wah we a do wid it? We a send it back. We a send it back. It heavy, it heavy, it heavy. Psalms 118 seh, "The Lord taketh my part with them that help me." It heavy. "Therefore shall I see my desire upon them that hate me." Wait though. It heavy, it heavy, it heavy, it heavy, it heavy. Amen. Today, we a send back some dirty mind, and we a send back some bad mind, and we a send back those that fight against us. Can I get a amen? Amen. Can I get a amen? Amen. Amen. Kerry, yuh a mi cousin, and mi a go help yuh. And mek sure seh when yuh come to Sister Nadine, yuh heart pure. Yuh understand weh mi a seh? 'Cause a nuh obeah wi work yah so. A nuh obeah wi a work yah so. Yuh see dis? Dis dangerous. Yuh understand? Amen. It is done. Seh amen. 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 And seh it like yuh mean it. Amen. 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 Yuh can take yuh leave. So, yuh can take yuh leave. How much mi owe yuh? It's good. It's good. Because we're family. Alright. Di powder yah nah go do mi nothing. I fi protect yuh, cousin. I fi protect yuh. Alright, alright. Remember when yuh come to Sister Nadine, yuh must have a clean heart. Thank yuh, thank yuh. Amen. Wi a seh, neighbor. Wi a seh, neighbor. Wi a seh, neighbor. What happen? Mi nuh feel good. Yuh nuh feel good? Go a doctor. Oh, go a doctor. What happen to yuh? What's up? I don't know. Yuh nuh feel like yuh have fever though. All a mi joints dem a hot mi, mommy. And mi stomach just a turn. Wonder if a flu yuh a go ketch. Hold on deh. Mi a come. Yuh know what? Mi a go carry yuh a doctor. Go put on some clothes. Right now, mi a carry yuh a doctor. Wi run every test possible. And guess what? She's fit as a fiddle. I don't know. All di tests, see, come back. Everything here is positive. There's nothing negative. So I don't understand. Well, to be honest with yuh, yuh know, I don't know. Sometimes di mind, yuh know, di mind powerful, yuh know. So, yuh know, I don't know if it's a mind thing or whatever, yuh know. But only thing I could recommend yuh is to go seek a physician. Me? Yes, and see what, yuh know. No, Doc. No disrespect, but yuh see, my physician is Jesus Christ himself, who died and saved us all. I will never, ever seek another physician more than Jesus. Well, I guess you're gonna have to find him because something needs to be done. No problem. All right. I know to get down on my knees. I know to use my Bible. And I know that God have every solution for every situation. Thank you very much, Doctor. Yeah, man. Non-stop. Let's go. All right. I know you're hanging by a thread, but all those creatures in your head. Sit down right here so. Here so. Lean back. Stay right deh so. Mi soon come, yuh hear? 'Cause wi nuh know how comes doctor cyaan find yuh complaint. Oh God. Whatever happen to yuh, yuh have a bigger doctor weh inna heaven and him deh pon earth and him powerful more than mankind. Yuh understand? So whatever mankind doctor cannot do, God can do it for yuh. Yes. Dis olive oil, yuh know already seh it consecrated. And anything di devil put pon yuh, A not even a go seh a gwine send it back to di sender, but in di name a Jesus, it shall leave yuh. A tired so till. Oh God. Alright. Mek a rub dem pon yuh foot. Di devil is a liar today. No weapon that is formed against you will not prosper. And every tongue that rise up against you shall condemn in di name a Jesus. God shall punish di devil. Di devil shall never go unpunished. In di name a Jesus. Father God, as mi anoint mi daughter body from di crown a her head to di sole a her feet, in di name a Jesus, I decree and declare for healing in Jesus' name and deliverance in di name a Jesus. As I touch her, mighty God, with your oil, anoint her head right now for me, Jesus. She shall be healed in di name of Jesus Christ of Nazareth. In Jesus' holy name. Healing in Jesus' name. Amen. Don't worry and don't fret, 'cause Jesus never fail none a wi yet. You shall be healed in Jesus' name. Amen. Yuh soon better, mi baby. Nuh worry yuhself. What man can't do, God can do it. So don't worry yourself. Just have a faith. Trust God and believe inna Him. Yuh go heal in Jesus' name. Yuh hear mi? Memba seh yuh grow up inna prayer. And from yuh believe inna prayer, nothing cannot stop yuh from get healed. Yuh hear mi, daughter? Alright, lie down right here so. Mi a go look bout something. Alright, stay right there so. Yuh hear mi, baby? Yuh soon alright. Alright, man. Don't worry yourself. God is in control of everything. Yuh hear? Alright. Girl, wah happen? Wah happen? Yuh know long mi nuh see yuh? A long time mi nuh hear from yuh. Wah gwaan? Nothing, a what kinda breeze blow yuh down here today now? Just seh mi a come check yuh, 'cause a long time mi nuh hear from yuh. Girl, yuh not even know wah tek place inna our day. Wah gwaan? Yuh nuh know seh one piece a sickness lick mi? Eh? Yeah. Yuh remember after mi link yuh, after mi tell yuh seh mi and Mommy a come forever and something? After dat, mi, everywhere pon mi pain up. Mi cyaan even keep mi eye dem open fi 2 second good. One a di time mi feel like a seh dem offa mi. No man, like mi a seh, oh, mi nuh see yuh, oh, yuh nuh call mi, yuh nuh come look fi mi, dem something deh. Girl, mi did too sick. Think yuh did fly out already. And mi nuh tell yuh? No, girl, dat couldn't happen. Mi seh all di day mi tell Mommy seh mi nuh feel good. Wi go a doctor. Doctor cyaan find nothing. Dem run test and do nothing fi show seh something do mi. Yuh see when time mi come home and mi see mi mother pray, mi seh she pray, and him rub mi down. Girl, mi seh dat's why mi haffi thank God fi my mother every day, yuh know. Mi beg God bless her, yuh know, because if a never fi she, mi woulda probably have stress out and mag and in deh. So probably yuh woulda come see mi pon bed in deh. So yuh feel better yah now? Girl, yuh nuh see mi active and look good? Weh yuh a talk bout? Mi feel so good. Nuh queer. Yuh see mi a stretch out mi foot? Mi joints dem a work. Glad yuh alright. Glad yuh alright. So yuh alright? Yeah, mi good, man. Mi good. Yuh nuh seem so alright. What happen? Mi alright, man. Yuh sure yuh good? Yeah, mi good, mi good. Oh, mi think yuh woulda come from when yuh, 5 days mi nuh hear from yuh, yuh just a come? Girl, why? Mi sometimes mi feel like mi ain't nuh friend again, yuh know. No, fi true. Mi mek fi come check yuh. But, so what? Yuh know, mi a deal wid some things. Right now, a did from when mi sick, mi did fi go collect back mi passport, 'cause mi mom tell yuh seh mi get di white paper, so yuh know seh gyal gone through. Right. So, but true mi did sick from one day, mi cyaan. So today a Monday, so by Thursday, Wednesday, mi gone fi dat. And yuh know seh by next month, mi fly out. Girl. Happy fi yuh, happy fi yuh. Mi know yuh happy fi mi, a nuh ask. A tell mi, tell yuh, mi know yuh happy fi mi. Yeah. And a seh, mi a tell yuh fi try wid mi girl. Yuh da get through, yuh know. Yuh da get through because a faith and strong mind and always put God first, yuh know. Mi always a tell yuh dat, yuh know. But yuh love doubt yuhself too much. Mi nuh understand yuh love doubt yuhself too much. So, how Miss Candy? She alright, yuh know. She did tell mi seh she see her mother a church Sunday, yuh know. Oh, yeah, 'cause Mommy go a church Sunday. She seh she see her. Anyways, mi just did come fi check if yuh alright. Okay. If yuh good, but mi nah stay long. Alright, mi wi come link yuh. Alright. Alright, later. Yeah. Mi come a yuh workplace, but mi nuh see yuh, so mi a come up yah yard come check yuh. Butt up. Yuh expect seh mi fi still a work dem yah hours yah a di night? Mi nuh hungry. Mi nuh live nowhere. Hmm? How can Sister Nadine help yuh? So, mi woulda like fi know wah yuh do. Mi woulda like fi know wah kinda powder or whatever yuh do. Because mi go check mi friend today, and she healthy and strong, so mi woulda like fi know wah yuh a do. Sister Nadine did tell yuh seh yuh should come with a pure heart. Yuh sure yuh did come to Sister Nadine with a pure heart? Mi come to yuh with a pure heart. Right now, di girl seh how much yuh a go collect visa Thursday. So mi woulda like fi know wah yuh do. Wah yuh do? What did you do? Yuh never tek yuh eye and see wah Sister Nadine do? Hmm? Yuh clean? Wah yuh mean by dat? Did yuh go home and, yuh know, do a likkle supm supm? Hmm? So yuh never tell mi seh. Listen, yuh come to mi pon a busy day, yuh know. I have people waiting on me, waiting on me to heal dem. Yuh understand? So when yuh come to mi and just pop up pon mi like dat, I had to do what I had to do in a rush. I could not give all di information. Yuh understand? And yuh shoulda know seh when yuh come to a spiritual worker, yuh nuh supposed to. Hey. Wah yuh a talk bout? Mi nuh understand. Mi nuh understand yuh gibberish. Yuh fi learn fi read between di lines, yuh know, young one. Did yuh go home and have sex? Because if yuh went home and yuh had sex, dat interfered with everything weh mi do. I can help yuh. Now, did yuh go home and have sex? Maybe. Retele bo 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 shot. Hey! Hey! E A B, E A B, E A B. Sister Nadine, yuh need fi do something. Do something. Do something. Hey, I am not at the temple right now. What can Sister Nadine do? Mi nuh know. Nothing. Something. Gi mi something fi work pon her or something. I am going to give you something to defend yourself. You choose how you want to use that thing to defend yourself, you understand? And this is not no oil or no powder. Okay. Amen. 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 And as I give you this, remember that you have to have a pure heart because it is going to come back to you. You understand what I say? Yeah, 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 yeah. Check your background. Check your surroundings. Hey. No bullshit, no, nobody nuh deh yah. Check your surroundings. Hey. A wah dat? Calm down. No, no. Calm down. Calm down. Sister Nadine, wah yuh a do wid Yuh want finish di job or not, likkle one? Yuh want to finish di job? Yuh want to finish di job? Yeah, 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 yeah. Yuh want to finish di job? Yuh want to finish di job? Hey. E A B, E A B, E A B, E A B. Tek yuh time, gwaan. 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 Tek yuh time. Tek yuh time, gwaan. Shan. Yeah. Wah happen? Weh yuh deh? Well, remember mi tell yuh seh mi a go pick up di passport, so yeah, wah, mi deh pon mi way to mi mother. Oh, mi did waan come check yuh, but never mind, never mind. So, yuh can go down a yard and wait till mi come, or wah? A check mi did waan check yuh, but tomorrow. Tomorrow mi come check yuh. Alright. Alright. God fi everything. Yuh see how God work? And answer prayer. Yes. Thank God fi Jesus, yuh reach home back safe. Nuh move, nuh move, nuh move. Jesus. The blood of Jesus. Give me this. The blood of Jesus. The blood of Jesus is against you. No, shut up. The blood of Jesus is against you. Shut up. Don't turn around. The blood of Jesus against that gun. Don't turn around. The blood of Jesus, it shall stick in the name of Jesus. You shall not fire it in Jesus' name. Holy Ghost fire! Don't move, mi shoot yuh. Holy Ghost, Father, we need you right now. Jesus. Jesus. Yes. Shut up. Jesus. Oh, don't move. Don't turn around. Jesus. We shall not die. We shall live and declare the works of God. Woman. Holy Ghost. Woman. Jesus. Hallelujah. Jesus. Jesus. Cover we, Father God. It shall stick in Jesus' name and not fire. It shall not fire tonight. Lord Jesus. Help us, Father God. Huh? God. Jesus, thank you, God. Woman, thank God with the visa and the passport. Don't worry yourself. Don't worry yourself. Dem gone with the passport. Visa or no visa. Dem gone with everything. Thank God we still have we life. Thank God we still have we life. Yuh can get back one another passport book and yuh go back go look bout yuh visa in the name of Jesus. Wah do this to we? When mi call the police, mi cyaan do this, mi go and call the police. Oh, God. Yuh get the police? Hello? Night. Yeah, so wah yuh seh happen now? Last week, mi daughter go a di embassy, go look bout har visa. Now today, she go pick it up a di place weh dem send it. Yuh know di courier office, yes, weh dem send di passport fi yuh go pick it up. She go there, mi and har. As we reach back since night so, miss, I don't push di key inna di grill properly. Mi just do so and set so, and by di time mi fi do so, somebody stick up di two a we. Wow. Seh we fi hands up and give dem everything weh we have. Wow. But di only thing dem get weh, cause mi thank God dem nuh tek weh mi daughter phone. Dem tek weh di handbag and di passport. Oh. Mi daughter just get di 10-year visa, officer. Wow. And somebody just gone wid it so. Wow. So, did yuh see di person face? Mi nuh see it so good because di person have on one mask. A just one likkle part a glimpse mi glimpse it because, officer, if mi did ever turn round and look, it come like di somebody woulda get rid a we. But mi do like mi nuh see, mi just glimpse di person two eye dem, but mi cyaan mek out a who. But di voice kinda sound familiar. Oh, so did di person have a gun? A gun dem use stick we up. Oh. Mi seh if yuh, officer, if yuh ever did stand up tonight when mi stand up and di feel dem deh juk deh inna mi back, a God mek it somebody nuh kill we. Yeah. Mi seh mi thank God fi Jesus. Yes. Lucky thing mi is a praying woman, at di same time as mi daughter deh tell mi seh di person gone, mi mek she call. So yuh seh di person, di voice familiar. Yuh coulda mek out a name since yuh recognize di voice. Yuh coulda pick out a name or anything. Do yuh have any enemy? Officer, I going tell yuh di God truth. I don't have any enemy, yuh know. Don't be afraid. Speak. Listen, well, alright, mek mi tell yuh di enemy dem weh mi have. Di only enemy mi have pon earth is di devil and him followers dem. But mi nah tell yuh no lie, dat voice sound familiar like mi daughter friend. Wow, wow. Mommy, come on. Yuh know Kerry nah do such thing like dat. So wah yuh a tell di officer bout Kerry? Kerry ever do something like dat? Kerry ever come steal nothing out yuh house? Look how much time mi bring Kerry come round wi, Mommy. Young miss, if yuh mother think it's yuh friend, it's yuh friend. Yuh ever hear about these AI and things? Yuh ever hear about people a thief people identity? Yuh may think it's yuh friend, but she can be yuh biggest enemy. Yuh can simply dig out yuh passport and put in fi him picture inna it. So we are doing some heavy investigation on those things, 'cause they're happening every day. So if yuh know yuh friend whereabout, yuh can simply tell mi so mi can go investigate. Officer, excuse me. Can I say something? Yuh know dat when we was in di taxi, our friend call to we. Oh. Call to she personally. Oh. So, just to confirm here, does anyone else know that you guys were going to pick up the passport? No, only she. Well, this nuh sound right then. And what's your friend name? Kerry-Ann Thompson. Kerry-Ann Thompson. And what's your name? Sean Beckford. All right. And you said that when you guys were coming in, she called you. Yeah, she call mi on di phone and ask mi where am I. Yeah. Yeah. Well, you might think it's a friend, but she can be your biggest enemy. This need to be investigated because too much a this a gwaan inna Jamaica now. Too much people a thief people identity and a thief dem passport, a thief dem visa, and a replace it to be theirs. So, if yuh know yuh friend whereabout, just tell us, because this is, you guys are our future, and we want to ensure that you guys are protected. So don't worry, I'm gonna ensure that, I know this might seem rough for you guys, but we're gonna ensure that we have this issue resolved, okay? Yuh alright, Mommy? Yeah, weh yuh come from? Mi did go down a shop, but dem never have weh mi go fah. Kerry. Yeah. Yuh hear wah happen to yuh friend, Shan, and her mother? No, wah happen? Yuh nuh hear seh dem rob dem last night? Rob dem? Yes, girl. First mi a hear. Never hear. Bwoy, Candy call mi pon one bawling. Yuh haffi go call Shan. Mommy, dem always have it easy, yuh know. If dem get rob and dem tek nothing, dem can get it back. Dem have money. A so yuh look pon it? Mi just a, yeah, just a seh. Dem have money, dem can get back anything weh whosoever rob dem tek dem. So because somebody have money, it right fi somebody else go rob dem? Mi nuh mean it inna no way, Mommy. Mi just a seh, dem have it easy. But mi nuh like how yuh sound and a yuh friend, girl. Dem have it easy, dem can get back anything weh di person tek. Yuh know seh mi have a right when mi have da feeling deh down inna mi gut, da gut feeling deh, so something really wrong wid yuh. Weh yuh a talk bout, Mommy? Mi nuh, weh yuh a talk bout? Mi just a simple seh, dem have it easy. Yuh alright? Mi alright, yeah. Yuh nuh sound like yuh alright to mi at all, tall, tall. Fi mi friend coulda ever get rob and mi sound like how yuh sound. Mommy, yuh always a come up wid some things. Mi nuh mean it inna no way. Yuh always a come up wid some things, but sorry mi seh weh mi seh. Why, honestly, if yuh a did bwoy pickney, woulda seh a yuh do di crime. Good afternoon. I'm Detective James. I'm doing some investigation in regards to a robbery that took place last night. Are you guys aware of what happened? What kind of robbery you talking about? All right. So are you aware of Candice? Yeah, I know Candy. Okay. So what mi have to do with that? Yes, both of you guys. And just to confirm, ma'am, where were you around 8:15 p.m. last night? I was at home. She was at home, mommy? In my mother bed. What's happening here? Seems like you're not sure. I was sleeping. You were sleeping. Sleeping, yeah. So you don't know. When mi a sleep, yuh see when mi go inna my bed fi sleep, a sleep mi go inna my bed fi sleep. And dem have a saying seh, yuh see, when yuh sleeping, sleep is next to dead. Oh, so I was sleeping, so mi nuh know wah gwaan when time mi a sleep. Okay. So if she seh she did inna mi bed, she must did inna mi bed fi true, but all mi know seh mi did a sleep. Well, based on the information that was gathered, Candy mentioned that she didn't see the person face directly, but the voice sounds like your daughter. So I need to take your daughter down at the police station due to some further investigation, but first I need to do a search. Young miss. You have a searching warrant? Search mi house. I don't need a search warrant to search your daughter. I need a search warrant to search your house. But if I need to, I will get a warrant if the ID is not found. Miss, hold up your hand, please. Do you have any weapons on you? No. You're sure? Yes. Are you sure? Yes. Okay. Turn around, please. Turn around again. What is this, miss? What's this? Kerry. Stand there, don't move. Is this yours? Yes. Young miss, Is this yours? Yes. Miss, I'm gonna ask you for the last time. Is this yours? Yes. Is this hers? Kerry. Mommy. So mi go yah, Kerry. Miss. Jesus have mercy, Kerry. Mommy, please sit down. Yuh bring down disgrace pon mi. Step aside. Miss. Shame on the Lord, but di broke neck. You're under arrest for attempted murder and robbery. Kerry. Miss, please turn around. Kerry. Lord have mercy, Kerry. Sorry. Mi just did waan go foreign and mek Miss, be quiet. Anything you say and do will be used against you in court. Mi a go look bout yuh visa. Mi a go pray fi yuh, Kerry. Kerry, yuh mek di devil tek control a yuh life. Sorry, Mommy. Sorry. Sorry cyaan change nothing, Kerry. Go forward. Lord. I know you're hanging by a thread, but all those creatures in your head, they won't leave you when you're dead. You've got to learn to banish them. There's no priest who'll help you now, 'cause you refuse to take their vow. What kind of help will you allow? You've got to learn to trust your doubts. And I won't pray for you like you'd hoped I'd do. I'll just wait for you to come around. When your knees Alright, so you might be wondering where Stay West is located in Montego Bay. We're going to make it very easy for you. We're going to give you a little, you know, direction on camera where you can find it. Alright? Stay West. At Richard Brown's Films, we offer more than just movies. We offer professional photo and video services in case your family members or friends are unable to attend your event. We can live stream it just for you. So if you're in need of a professional photo and video services, look no further. Call the number on the screen. Guess what? You can get to meet some of your favorite actors and actresses at your event. If you never knew, now you know. Pick up the phone and call us today to book your special event. Come. That's why mi a tell yuh fi come. Yuh don't have to have a gyal. But then right now, you need to get a man in your life. No, yuh don't have to tell him about that. Alright, so yuh what? No, sir, guys. Go home. Go see if mi can pick out some clothes. But a nuh nothing him waan try off a mi. My mother just skeptic bout weh she borrow di boot. A nuh nothing she go try. Or just she might go sell di boot and sell di dress weh di clothes weh yuh come. She might go sell it. Yeah. Jesus Christ. Man, that be life change. Ready? And action. Mi buy job so I can do walk. Yuh look vexed. No, no prayer. Amount a prayer mi get, man, sir. Every scene when mi a candid, unu fi mek him pray fi mi. Mi a want Air Force. Color, color, Air Force, dat Air Force vibes. Air Force vibes, alright. Rough, yeah, Air Force, rough. Alright. Yuh know di new Air Force dem? Yeah. Yeah, man. But a what color yuh seh yuh a wear go out and yuh tell him, man, so yuh tell him color. Yeah, we don't go good with it. Ready now, Javi? Black and white. Mi love black and white. Life America nuh hard, nuh, nuh hard. Life America nuh easy. And I see we have to, yuh know, people over there haffi do one, two, three, four, five job to make ends meet. Amen. Mi nuh know what else mi fi do. Alright, mi a pray over this. No, man, pick it up, put it in your hand. So, upon dat, upon dem dat hate mi, we a do over back the party. We can't miss up the psalm. Ready? I sense bad mind. Yuh know seh. Alright. Ready, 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 action. Alright, thank God fi everything. Yes, ma'am. Yes. So don't move, don't move, don't move. Backside. You will want thief. Miss. Stop laughing. Come on, stop it. Jesus Christ, Kerry, I saw mi grow yuh, Kerry. Yes. Yuh really mean fi bring, yeah, man, yuh really mean fi bring disgrace down pon mi? Eh? Eh? Not your daughter. Okay. Hold up your hand. Be quiet, be quiet, be quiet. Come on, hold up your hand and then yuh go back, go back, go back, go back beside, like, Gigi, Kevin. I say, police ain't serious, yuh know. Yeah, man, so. What's your? Why yuh licking yuh head? I really can't. No, yeah, no, the people can't have to do that. You should have like you said. You can't say that to me. And dem seh sleep is next to dead. So mi sleep very dead. Okay. Yes. I will to give you my, this is about that. Mi a close up at it.